Primeiru-Ministru Mari Alkatiri taka ona jogu lima ne'ebé legaliza husi Ministru Turizmu Manuel Lituvom. Xefe Ezekutivu foti desizaun ida-ne'e tanba Ministru Turizmu la estuda didi'ak antes atu legaliza jogu sira. Primeiru-Ministru Mari Alkatiri hato'o asuntu ne'e bainhira hala'o diálogu ho autoridade lokál iha munisípiu Maliana. Tuir Alkatiri, jogu lima ne'ebé Ministru Turizmu fó lisensa ne'e sala, tanba antes atu halo legaliza la estuda didi'ak. Desizaun ikus mak ha'u halo, ne'e mak desizaun. Nia fó lisensa, ema seluk mak loke, la'ós nia mak loke. Klaru, lisensa ne'e mak nia fó sala tiha, ne'e ha'u la konkorda, porque ha'u hanoin para atu fó lisensa ba uma jogu sira-ne'e, entaun primeiru ita tenke estuda didi'ak ninia impaktu ne'e halo nu'usá, buat sira-ne'e hotu. Maske nune'e, diretór lokál kompañia Hamatomo Rakun, Gregorio Saldanha hateten katak, jogus ne'e la taka, maibé suspende provizóriu de'it. Ne'e kompeténsia señór Primeiru-Ministru, ho desizaun ministru nian, ne'e, se de lei la tuir ha'u la hatene, mas suspensaun signifika katak suspende lai, haree lai, pending lai, buat ruma ke la loos hadi'a, la'ós kansela. Portantu, ne'e kompeténsia Primeiru-Ministru nian, ita hotu hakarak, ha'u mós hakarak buat hotu tenke tuir lei, ne'e loos ka, tuir lei para metin, metin, labele ita metin agora, aban seluk sa'e fali, sobu fali. Porque no fundu, no fundu, ita mai ho intensaun di'ak, atu halo nu'usá mak dezenvolve Timor-Leste. Ministru Turizmu Manuel Lituvom akompaña husi Vise-Ministru Turizmu Rui Menezes asina akordu ne'e iha loron 1 fulan Fevereiru tinan ne'e. To'o notísia ne'e hatún, GMN seidauk konsege konfirma atividade jogu sira-ne'e taka duni ona ka lae. Celestina Teles, Elu Gaio, GMN.